Kan caan a tlin ko cang caah kan caan kan thawk colh hna lai i tuni tuchun tiang caan ṭha caan sunglawi a kan pe i zarkhat chung kan ṭhut kan dirnak ah a thluachuah za he lam a kan hruai lawng si loin amah thangṭhat kho ding kan nunnak lam a hruaitu kan Pathian a si caah a hmaisa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ni caan a hmangtu dingmi hi Kesamani sang kan si ti te kha van thanh ta ka duh. Tuchun caan kan hmannak ah ai thlengmi kan caan hmannak thlengmi pakhat hmanh lai lo. Cu kanmah le caan cio tiah pakhat le pakhat hnu tein hman khawh zuam hna usih ti te zong kha van sawm kan din duh hna. Cun atu ka van dir hin ka van dir ti lo kan donghnak tu khan voikhat tein ka van dir ṭhan te lai ti ti kha van chim ka duh. Kan pumh hruaitu dingah Baibal ca ka van relmi ka van thim ka van rel ta lai. Cucaah Israel hihi na cung i ka tuah ding cu a si. Cun hihi na cung i ka tuah ding cu a si caah, maw Israel na Pathian ton awkah i tim tuah. Khuari le thlitu a sertu, vawlei cungah ruah tampi a surtertu, zinglei khuaceu kha minmei chahpi in a hup i vawlei cung a sannak hmun i aa chawkmi cu amah kha a si. A min cu Bawipa ralkapbu Pathian a si. Kan Pathian rian kan Cathiang rian Bawipa nih a thar thluachuahnak kan piak piak ṭhan ko seh. Atu cu rak thlacam ta si rih lai. Thla cam u sih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtnak le velngeihnak i a khatmi kan biakmi kan Pa, kan Pathian, na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa, na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk. Bawipa, kan hnulei zarhkhat chung zong Bawipa nangmah nih na kan umpi i lam na kan hruai i Bawipa, atu bantukin nihin ah zong Bawipa na biakinn thiang atu bantukin nangmah bia ṭi dingin na fale hizat na kan hruaimi cungah zongah hin Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa a liannganmi kan Pa kan biakmi kan Pathian nihin i Bawipa nangmah kan in biak ṭinak ah hin rak kan telpi law hla in thangṭhatnak kan sakmi siseh, Baibal kan relmi siseh, kan thlacamnak siseh, thawngṭha chimnak in siseh, Bawipa kan sayale nih an kan cawnpiak ding vialte cungah zong siseh, Bawipa nangmah nih lam rak kan hruai law thluachuahnak rak kan pe ko tiah zaangfah kan in hal. Bawipa nangmah umpitnak in Satan sual tukforhnak phun zakip lak zongin Bawipa rak kan huhphen law nihin i Bawipa kan tuahtomi vialte hi na hmai ah Bawipa na kan cohlannak ding zong zaangfah kan in hal. Bawipa kan rat lei hnakin kan kir lei ah Bawipa nangmah nih thluachuah na kan peknak thawngin hnangamnak, lunglawmhnak, daihnak he Bawipa inn kan tlun cio khawhnak ding zaangfah kan in hal. Kan i pumhnak hramthawk in a dongh tiang na Thiang Thlarau in na kan hruainak hnga kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hming in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuni caan ah hi bantuk a ra khomi vialte kan Jesuh min nan kut kan in tlaih hna. Atu cu a dir kho kan dir lai i na vel cu ka caah za timi in Pathian hna ti taktak kan sa ṭi hna lai. Kan. cu ka ca za, na dawtnak ka ca mu. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi, na vel cu ka ca za, na dawtnak ka ca mu. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi, na vel cu ka ca za, na dawtnak ka ca mu. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi, na vel ka ca za. Amen. Bawipa sunparnak ca kan kut in beng hna usih. Bawipa dawtnak velngeihnak vawlei mi vialte caah a za. Thleidannak um lo. A thletmi thisen chungah damnak le luatnak a um zungzal. A ṭhawngmi thisen chung sualnak kan tei cang, ka felnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, ka felnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh, ka nunnak na si, Jesuh, ka laksawng na si, Jesuh, ka nunnak na si. Jesuh, ka ṭhawnnak na si, Jesuh, ka himnak na si, Jesuh, ka zeizong na si. Sunpar si ko seh. Bawipa dawtnak velngeihnak vawlei mi vialte caah a za. Thleidannak um lo. A thletmi thisen chungah damnak le luatnak a um zungzal. A ṭhawngmi thisen chung sualnak kan tei cang, ka felnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, ka felnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh, ka nunnak na si, Jesuh, ka laksawng na si, Jesuh, ka nunnak na si. Jesuh, ka ṭhawnnak na si, Jesuh, ka himnak na si, Jesuh, ka zeizong na si. Sualnak kan tei cang, biafelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, biafelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh, ka nunnak na si, Jesuh, ka laksawng na si, Jesuh, ka lawmhnak na si. Jesuh, ka ṭhawnnak na si, Jesuh, ka himnak na si, Jesuh, ka zeizong na si. Sunpar si ko seh. Chiatsernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter Jesuh an ruat cang. Maw vairam nak kei ca luatnak ka dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Zohhmanh thlan kha lung ai thaw, Khiangrang puan lawng u. Hallelujah, thangṭhat u, thihnak in a tho cang. Maw vairam nak kei ca luatnak na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Thangṭhatnak vialte kan pek. Kan zate kan ṭhu hna lai. Praise and worship cungah lunglawm bik kan ngei. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Bawipa ṭha tuk tukin zong minung caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak hmun rak chuak khomi vialte, online a rak pumi vialte nan dihlak in Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih dih hna. Zeidang kan van thanh hlan ah khualtonnak kan van tuah ta lai i Khrihfabu dang in, khuadang, state dang in, ram dang in a kan pumhpi mi nan um sual si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law kutlaihnak kan van tuah ta lai. Nan ṭhutnak zawn te khan van kan dirpiak ko u. Eh, hika le pakhat a dir nan ṭhu ṭhan. Se amah lawng si rua, se kan lawm ko. In hmai le zong kan pumpi lengmang tiah welcome kan van tuah ta. Si ahcun hika kan van tarmi te khi na van thei kho ma mi hi na hmu bal maw? Kan sanctuary a hlun i innka tangah khin lung catial kan rak tuahmi si biakinn kan rak sak ka na hmuh bal lo sual ah ka van tar ta. Cu lawng si loin kan hnulei zarh kha kan Khrihfabu CBC birthday si caah khan khite khi lung catial sanctuary kan rak sak lio ah kan rak tialtermi hna si timi te kha ka van tar piak ta hna. Nizan tihni BD meeting zong tlamtling tein kan chairman le kan secretary an kal kho i zanzan pahra le zeimaw khan dam tein an rak phan kho. Tutan an BD meeting zong a tluang ngai ti thawng kan theih i kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. Kan Khrihfabu i BT meeting kan rak tuah lio i CDF Supporting Committee kong he pehtlai in chawva kong ah khan audit zong tlamtling tein an tuah cang i tutan BD ah khan an chuahpi i cu zong cu a tlamtling ngai ti thawng kan theih tikah kan lawm tuk timi kha hika hmun ah van ten chin kan duh. Si ahcun tuchun Pangpar a kan hlutu hi Pu Ngun Hu le Pi Bawi Hnem an fanu Jenny Van Sui Par chuahcem lawmhnak chungkhar nih an kan hrawmhmi si. Kan lawm tuk timi kha hika hmun ah van chim kan duh i damnak Bawipa nih pe hna selaw thluachuah chap chin ko hna seh timi kha van chim kan duh. Nai zarh ah ngaihchiatnak Farm Chin Christian Farm Chin Baptist Church nih an tong i hika hmun te ah cawn lili ni ah khan ruakvuinak zong tlamtling te kan tuah kho. Ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna Khrihfabu hna Khrihfabu CBC Khrihfabu zong nih na ngaihchiatnak kan hrawm ve timi kha hika hmun ah van chim van nolh ṭhan kan duh ko. Retheimi CBC pastor le staff vialte ṭuanvo neitu vialte zong nan dihlak cung kan lawm tuk timi kha van chim ṭhan kan duh. Chair check peknak hi van nolh ṭhan kan duh ko. A ruang cu zarh fatin kan tonmi si i tu tiang a tlamtlin hlan lo cu kan van thanh pah lengmang ko lai timi kha van chim kan duh i hmasabik ah online peknak a ready dengmang kan van timi kha atu hi a van ready dengmang ko. Hmai zarh hrawng hin cun thawngpang kan van thawngpang ṭha kan theih khawh men lai tiah kan zumh. Ṭuanvo neitu nih an van tuah cuahmah lio si. Online peknak kong he pehtlai in cu hlan zong kan rak hman bal i kan software kan hmanmi nih hin minung pakhat email na hmanmi kha payment ID bantuk ah khin namah pumpak ID bantuk ah a tuak caah hin email kha minung pakhat nih pahnih hman lo ding si lai. Nan peknak, nan pek kelnak, nan hman tawn kelmi email kha na hman lengmang lai timi te kha zaangfah kan in nawl hna. A ruang cu email phun hnih na man hman tikah khin email dang na man hman tikah khin midang ah an in ruah hna i phaisa cazin kan man khum tikah khan mi thar bantuk ah khan nan cang ṭhan. Cucaah thawhlawm statement kan in kuat tik hna ah khan midang min ah khan a lang kho i nanmah nan rak thawhmi zong kha tlamtling loin a chambau khomi a si. Cucaah cun online thawhlawm nan pek tik paohpaoh ah email pakhat peng kha nan kan hmanpiak lai timi te kha hika hmun ah kan van thanh chung. Cun a dang cu kan van thanh ti la lo, kan van thanh ciami si i number palinak min ṭial tikah min nan ṭialmi tikah khin zaangfahnak tein bank nan kal tik zongah BMV nih an kan zulhpiak bantuk te khin nan social security card ning te khin nan min kha rak kan ṭial piak u ti kha hika hmun ah vei ah seher bia kan van chim duhmi si. A ruang cu min hnih min thum min li neimi kan tam tikah khan a cheu cu nan middle name khi a cafang pakhat te lawng ṭial i a min pum khin spelling an ṭial tawn lo tikah khan mah khakha nan social card mi in aa ṭialmi khi a dikmi si i khi ning te khin BMV nih khin an pehzulh. Khi ning te khin bank nan on tik zongah credit card te pawl nan on tik zongah khan khi ning te khin rak pehzulh piak u law nan min kha ai cawh lo deuh lai i hika lei zongah kan palh lo deuh lai timi te kha hika hmun ah nan thei lomi nan sual ah khan hika hmun ah van cheuh le van chim ka duhmi si. Hmaizarh hi Women Ministry Training kan nei lai. Thla na 16 ni si i hika kan hika kan pa pakhat simi Evangelist Mang Cung Nung kha speaker mei kan sawmmi si. Kan nu le vialte pel lo ten nan kai khawhnak dingah atu tein kan in sawm cia hna. Thla na 16 ni si lai. A caan cu hika kan van tial bantuk te khin Viber zong kan van thanh ṭhan te lai. Timhtuahnak nei ding tein kan van sawm cia hna. Cun Kachin kan unau hna nih bawmhnak an kan halmi um i hika concert tuah an tim. Hlasa ding cu khi ah khin kan van tar hna i Lungwah le Kawmai le Ata Van Zathawng an si lai. Le khi ticket te khi fangkul te si. Le Kachin kan unau hna hi Laimi zong chimmi hna zong kan dirkamh lengmang mi an si. Amah zong hi dirkamh na hau ve. Le bawmh khawh cio, ticket cawk khawh cio zuam hna sih. OS na cawk khawh si lai. Tutan hi cu naih deuh in an ka pek caah hin NZBC si loin OS in tu ah khan ticket te kha rak kan cawkpiak te u timi kha hika hmun ah zaangfah nawl le thanh kan van duhmi si. September ni khat hi thaing kiptu khi Holy Land Israel a tlawng ding kan Khrihfabu Holy Land Tour kha minung 45 a donghnak ah cazin kan van tuah khawhmi si. Mah khakha Reverend Ramong le Reverend Sarah Ngun Doi Fam nih an kalpi hna lai. Minung 45 si, a nuam ngaingai lai. Reverend Ngun Noi chim dan cun a nuam hih ti khi si ko lai. Le hmaikum le zong peh khawh kan i zuam lai i tutan a kal kho lomi zong hmaikum le cun timhtuahnak te rak nei cio law tutan kan kal tan tu ṭem te hi a si te lai ti kan zum i kum thok te khan timhtuahnak le vacation maw dangdang kha rak lak cio u timi zong kha hika hmun ah van thanh chung kan duhmi si. Bawipa nih an lam tluan khawh nakhnga nan thlacamnak kha rak telh cio u timi te kha hika hmun ah van sawm le theihter kan i duh hna. Cun nai hrawng hi kan theih lengmang mi Satai nih caan thlau ngai, caan thlau lengmang ti si. Le tukum lawng si lo nikum te khan a si cang. COVID hnu paohpaoh kha sata i ṭuanmi pawl hi tlamtling tein staff an hire kho lo. Cu lawng si loin a phun ruang phunphun ruangah mu kan ca a tlau ngaingai ti kha si. Nan ca a tlau cun nan innpa sin hiti bantuk nan chungkhat sin bantuk ca phak lengmang si ahcun pumpak in sate ah kal khawh si kal khawh si timi te kha thanh kan in duh hna. Sate nan kal i voikhatnak tlamtling voi hnih nan kal tlamtling hrimhrim lai. Cun thil biapi deuhmi green card hei ti bantuk cun citizen soknak hei ti bantuk hi a theimi nih an kan chimh dan ahcun sate hi ca an thlau ngai caah hin UPS hei ti bantuk cun FedEx hei ti bantuk hi rak kan hman piak u timi te kha hika a theitu hna nih thanh an kan fialmi si. Cun inncung i kan fale zohkhenh hau deuhmi special needs class timi kha kan nu le pa a cheu nih an cawh tawn i classroom dang hin an cawh tawn caah khan room number kha 214 si lai. 214 ah khin sayama Abigail Me Sui classroom kha si lai timi te kha a donghnak te than kan duhmi si. Dang kha van kai chung law hlasa ding kha. Cun hi special needs class he pehtlai in sia siamah bawmtu kan herh ngaingai. Khika class i kaimi kan fale hi minung pakhat khi siamah pakhat hna nih zoh haumi an um tawn. Cucaah cun minung thazaang sia siamah te thazaang kan herh ngaingai. Siamah Mesui nih khan cun sia siamah hire ding kan herh ti kha an chim ko nain nu le pa zong volunteer khomi nan um si ahcun volunteer khawh a si. Kan fale zohkhenh bawmh cio si caah hin atu lio te bawmh a herh ngai le lio minung an chambau lio te si caah hin nu le pa zong zalong tein bawmh khawh a si timi te kha hika hmun ah donghnak te ah that kan van duhmi si. Tampi lawmhnak kan ngei. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi te dir hna usih. Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in thawngṭha bia a thiangmi kha ti cia u. Raldohnak le ngaihchiatnak mi bang lian ko hmanhseh Jesuh thawngin hodah kan tei lai? Cathiang relnak in kan caan kan pe hna lai. Cathiang kan rel dih tikah ahohmanh ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak kha kan peh te hna lai ti Bawi Khrih min kan sawm hna. Tuzing cathiang kan rel dingmi lamkaltu a ngan 4 a hme 32 in 37 kha a si lai. A tlangpi thil an i hrawm kan hmuh ahcun kan zapi te hmunkhat ah rel ṭi hna usih. Cun zumtu hna cu an bu ning tein an ruahnak le an lungthin aa khat dih. Ahohmanh nih an thil kha keimah ta an ti lo i an ngeihmi paoh kha an i hrawm dih. Lamkaltu hna nih khan Bawipa Jesuh thihnak in a thawhṭhannak kong kha fakpi in an chim i Pathian nih an dihlak in thluachuahnak tampi a pek hna. An lakah herhbaunak a ngeimi ahohmanh an um lo. Lo a ngeimi nih si hna seh, inn a ngeimi nih si hna seh, an thilri cu an zuar hna tikah a man tangka an hmuhmi cu lamkaltu hna sinah khan an rak put hna i tangka cu a herhmi paoh kha an herhbaunak ning cio ah an phawt hna. Cu bantuk cun Saipras tikulh i a chuakmi Levi mi Josef nih a lo kha a zuar i tangka kha a rak put i lamkaltu hna kha a pek hna. Josef cu lamkaltu hna nih khan Barnabas tiah an kawh, a sullam cu thazaang petu tinak a si. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawlei cungah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha caan duhnung petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni saza he high school ministry upa anmah upa pawl he retreat ah an kal caah khan keimah nih caan ka van chawn ta nak si ti ka van chim ka duh. Chim cang bantuk khan an cawnmi kha van peh lem loin addiction kong tu hi caan um fate kha kan hun peh lai tiah kan timi si caah khan tuni zong cu kan hun peh ko lai. Pakhat te chim ta ka duhmi um cawnnak kan luh hlan ah Zan zan Music Ministry nih Khrihfabu pi worship service kan nei lai tiah sawmnak kan tuah i a rak chuak khomi tangtang nu le Bruce an se upa chungah le a dang paohpaoh cu mino lawng te deuh kan si hna i vei ah a nuam ngaingai te hla fung hlei hnih fung hlei fung hlei nga an kan sakpi thawngṭha biatawi chimnak kan nei thlacam piaknak kan fale hmaichuah in thlacam piaknak hna kan nei hna i zaangfahnak te nu le pa hna music ministry nih a kan sawm cu bupi caan ah kan tuah piak mi si ti te kha remind tuah kan duh hna. Mino nih tuahmi si lo, bupi in tuahmi si. Cu hlan kan rak tuah khan pakua hran an rak chuak na tein zanzan cu Bruce le tangtang nu lawng kan hmuh hna le kan i lawm i tete khan nak kan on mi zong khan tangtang nih thazaang peknak zong kan tuah le lawmh zong kan i lawm ngai. Hmailei ah zaangfahnak tein pal lo tein khual te zong kha mileng te zong an rak ra pah hna i mino te kan leng zong an um pah hna i zei si hmanh ah hmailei ah music ministry nih kha bantuk a kan hruai tikah a kan sawm tikah pel lo tein chuah khawh zuam hna si ti zong kha zaangfah nawl pah in remind zong tuah ka van duh hna. Cun kan addiction ah kan lut lai i definition paoh ka van chim ti lai lo i hite tu hi lemnak kan timi zu maw si maw eidin maw asiloah ziaza kan timi pahnih in lemnak ve kha si kho i cucu zeidah dah si zawtnak ma si asiloah mah tein i thimmi dah si asiloah chunglei in hawi bantukin thil a tei khawh lo caah dah si timi bantuk pawl te kha kan hun zoh dih hna i theory phunphun um tiah khan kan ti cang i cu ahcun a tlangpi in lemnak kan timi hi thil pali he ai cawh. Bio tiah kan timi kan chuahkehnak in kan sinak hrimhrim in kan genes Kan kan kokek sinak hrim in mi zeimaw cu hawi dang bantukin zu lang khat zu hrai khat ve lawng an din ko bu hawi dang cu an rit lo bu ani cu thideng ma a rimi hna kha um khawh a si. A ruang cu khakha genetic kan timi kan sinak zong nih zu le kha bantuk thil a rak tei lomi kha a rak um ve hrimhrim. Cu zong cu ai tel kha a si thlu lo. Kha pinah psycho kan timi kan khuaruahnak lei zong in ai tel. Mi zeimaw cu khuaruahnak lei zongah tlawmpal te hawi dang nakin hawi dang tuk ral ṭha lomi ti bantuk te hna maw, a lung ṭhawng lomi ti bantuk te hna maw, kha bantuk zong kha ai telmi kha um khawh thotho si. Cun social kan timi kan ṭhannak, kan hawikom, kan chungkhar ti bantuk zong kha tampi kan hmuhmi, kan theihmi zong kha tampi ai tel pinah a hlei in thlarau zong kha ai tel. Kha pali cawh in khan ai telmi thil si caah hin kha pali cawh khan zohchih peng a hau. Mi pakhat kha zu nih a thluk tikah a hlei in kannih Laimi, Laimi lawng zong si lo, zu hi Laimi kan problem lawng kan ruah i Laimi kan problem lawng si lo. Ngai cun Vietnam hna khi kanmah nakin a let in zu nih a teimi hna an si. Cun America zong hi si ko, zu nih hin tam tuk thah ve hna i 2006 lio survey an tuahmi ah American ah hin minung million 119 nih hin zu hi an din ti si. Cu cun a hlei in beer le wine hi tam cem din mi hai tal cu a hlei in zu kan timi hi Laimi kan Laimi lawng si loin minung i kan piatnak hi si le kei chim cu kha zu nih a tei cangmi hna, ding kho lo i um ti lo hna zong kha kha pali zoh chih khin bio psycho social spiritual zoh chih in zeitindah kan bawmh hna lai ti kha psychiatrist pawl, psychologist pawl zong nih an i zuammi khi si. Le mah hi zohchih te khan Bible ca nih teh zeitindah a hmuh ve ti kha tuni ah cun kan hun zohmi si lai. Bible ca nih a hmuh ning hi addiction kong he pehtlai Bible ca nih hmuh ning ti hin si. Sorry si. Hi kan hnu i kan chimmi behavioral addiction pawl khan si, ziaza lemnak kan tim pawl kha si. Kha Bible ca nih tein a zoh ve pakhatnak ah a zei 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 si hmanh ah sualnak he a hrampi a si ko ti kha si. Sualnak he a hrampi Adam sual kan i hrawmnak phundang chim ahcun kan chungah kan i chuahpi chihmi hi kan pumsa a thih lawnglawng ah luatnak kan hei hmuh te dingmi kan tak kan sinak ah a seh chih cangmi sualnak te kha a um chih peng caah cute cu ai tel pengmi si ko ti kha al awk ṭhalomi si. Galati ngan 5 hlei 9 21 Timote kuat hnih pathum pakhat panga cu minung mah le mah ai dawmi kan sinak tisa sinak nih a duhmi te hna kha tisa sinak tisa diriamnak paohpaoh kha sualnak chungin a rak chuakmi a si. Cucaah addiction kan tim paohpaoh zong hi tisa diriamnak kha si ko. Zu kan dinmi zong zongah, si kan tonghmi si zongah, atu kan chimmi phone addiction kan si zongah, social media addiction si zongah, shopping addiction va si zongah, gym addiction si zongah, kha vialte kha nangmah tisa diriamnak kha si ko. Na zoh tha ti na zoh si ahcun nangmah tisa diriamnak, diriamnak an pe khotu kha mah kha sualnak, mah tisa diriam tuah duhnak sualnak chung na rami kha si ko. A ṭhalo ti na theih ko na buin na tisa diriam ding si ahcun mah kha na duh. Pahnihnak ahcun lordship problem tiah kan ti lai i Peter cakuat pahnih a ngan pahnih a hme 19 ah an teitu paoh kha sal ah an tlaitu a si tiah a ti. An teitu paoh kha sal ah an tlaitu si an teitu paoh i sal na si ti kha si. Cucaah Jesuh Khrih bawi ah a chiami cun Jesuh Khrih a sal, Jesuh Khrih a zultu a si ding kan si lio ah mi zeimaw cu zu, si, silocile kan duh tukmi pakhatkhat nih a kan tlaih cang i cu kan duh tukmi thil nih khan a duhmi poah kan tuahter cang. Luatnak kan hmu kho ti lo. Cu addiction a si. Cucu sal ah kan tla kan zongah voluntary involuntary slavery tiah ka ti bantuk khan mah tein sal i vai tlaih khi si. Hramthok ahcun nangmah nih ka, ka tei rua ti nai ruah. Tahchunhnak ah zu na din ka zongah na din ka ahcun nangmah nih na teimi na ruah lai. Hrai khat lawng ka din lai ti hrai khat lawng na din khawh ko. Nikhat ah khat lawng ka din lai ti na din khawh ko ṭha. Sihmanhsehlaw khat khat na kal i kum khat kum hnih ahcun hnu ahcun duhsah tein hrai hnih na kai. Nikhat ah voi hnih na kai. Na kal i kum thum kum li kum nga nak a hnu ahcun zu nih zingka thawh kaan hong ka ding an ti na din cang. Zan ila zong hong ka ding ti na din cang. A hnu cun a sal ah na ca na cang na bawi ah hong cang ti ka si. Cucu a van khat pahmi cu kan siasal ah hong cang. Siasal. Johan cakuat 5 21 nak ka fale hna Pathian deu kha hrial ko hna u tiah timi siasal siasal na siasal ah a hung tang na siasal sinak cu you are willing to sin to obtain it tiah a donghnak tin ka van tel i sual a si ti na theih ko na bu bakin na diriamnak ding ahcun na pah ṭual mal ko sual a si ti na theih ko na bu bak na pah ṭual mal ma cucu siasal sinak a si a ṭha lo ti na theih ko natein tuah lo na um kho ti lo cun na siasal na bawi ah hong cannak a si donghnak ah thlarau thei tla tu ni zong ah kan pastor pa nih thawngṭha kan chimh dingmi ah tel lai tiah ka zumh mi thlarau thei pa thlarau thei tlai Galati 5 22 23 lakah khan dawtnak lawmhnak te hna nemnak te hna lakah a donghnak cem ah thlarau thei par ah telhmi cu thlarau thei tlai ah telhmi cu mah le mah i uk khawhnak ti si self control Ca addiction nih thil pakhat khan an lem ahcun a fiang ko cu nangmah nangmah kha nai tei ti lo nak si ko. Self control na nei ti lo nak si. Cu ruangah kan hnu zongah kan chimh hna kha social media nih tahchun ah a hlei in a tlangpin Facebook nih an uk le uk lo na theih lo kar zongah na kut cungah na phone um cang kha mu. Na phone na van kal cang kan theih lo kar ko Facebook an um ko kha. A ṭha lo ti na thei ko na buin suimilam pakhat a liam colh kha nai seu a liam kha suimilam pahnih a liam kha a ṭha lo tin theih ko hi ti ti ka tong ahcun zingka thawh ka tlai la cung theih ko zingka devotion tuah tawnmi le bang cun hlei ka hrawng na van it na phone na van i tlaih na Facebook na van thai luk lak ah khan 12 tling manh ko kha le mah le mah i uk khawhnak kan nei ti lo Kan nu le hna sem neimi zong kan fale zoh zong tlolh lakin Facebook kan thai te pawl hna kha self control timi kan neih ti lomi si. Kha kha vialte kha ai telmi si. Kha ca thlarau theitlai i theitlai pakhat cu mah le mah i uk khawhnak a ṭha lo ti theihmi cu mak ziar te hna. Cucaah tahchunhnak ah Facebook kha na tei kho bak ti lo ti na ruah si ahcun tahchunhnak kei nih ka tuahmi cu a app kha ka delete mei ka phone ah ka chia ti lo. Le khi Safari te tu khin ka herh caan ah khan ka hei lut le a buai thlak ngai. Ka zoh huam lo nuam zong nuam ti lo. Asiloah break hna lak mei ti bantuk. Kha bantuk te ka chim duh cu ka tahchunhnak pakhat lawng si i kha bantuk in na nunnak ah tei an tim cuahmah tu sal ah tlaih an tim cuahmah tu kha atu te na theih a hau. Culo cun nai thlah dawrh si si ahcun nai thlah phoih si ahcun a hnu cun a tlai tuk te lai. Tu kan u kan nau hna zu nih a tei cang hna khi thih phuah an duh tuk ko cu. Sihmanhsehlaw bawmh an hau cang. Anmah tein si kho ti lo. Thlacamnak he phunphun atu chim bantuk khan social lei zongah komh i thil dang tuahpi hna hau cang. Cucun sii te zong kha herh ning in detox hna tuah an hau cang. An taksa i a chung i ummi vialte kha lakpiak an hau. Kha caah khan tei an timh cuahmah lio si cun tu he caan si. Self control, thlarau theitlai, mah le mah tei khawhnak kha kha a chambaumi si. Le kha kha pali he tlangpi in Bible ca nih addiction kong he pehtlai in a hmuhmi si. Nulepa hna zeihmanh nih i teiter hlah u. Zeiruang ti an teitu paoh i sal nan si caah khan zei thil hmanh i teiter lo ding biapi ngai ti kha tuni ah kan cawn khawhmi si law kan zapi caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Hlasa zong kha hong kai hong kai ko law solo a sa ding kha. Pathian hmaiah kun hna sih. Zarkhat chung kan rianṭuannak le kan um kan kalnak kip ah lam kan hruaitu le kan zohkhenhtu Bawipa na cung kan lawm hringhran. Tuzing caan hna zongah Bawipa kan Pathian hika na tlang thiang ah Bawipa a rami fanu fapa vialte hna hi anmah duh anmah duh in an ramhmi si loin tuzing caan hna zongah Bawipa ka Pathian biak awk tlak Pathian na sinak kha Bawipa a theitu le hngaltu vialte hna an caan ah han thla ka cam. Tuzing caan ah Bawipa kan Pathian damnak a kan pek, hnangamnak a kan pek, daihnak a kan pek tiah Bawipa ka hmun an tlang cang hi ka hin na fanu na fapa vialte hna ka hin an hong ra ṭhan cang. Hi an rat tikah Bawipa ka Pathian an pum lawng ra loin damnak hnangamnak tlamtling na pek hna ruang i an kawl khawh ruang i lei thluachuah van thluachuah na hrawmhmi hna chung in tuzing caan hna zongah Bawipa kan Pathian kupput thawhlawm te zong an van put ṭhan cang. Hi kupput thawhlawm lawng hmanh si loin cheuhra cheukhat siseh, nundam man ah siseh, Bawipa a phun kip in siseh, mission caah siseh, Bawipa kan Pathian nangmah nih lam na van hruai hna ruangah Bawipa kan Pathian hi ka han petu vialte hna an ca hrang thla ka cam. Bawipa kan Pathian nangmah hi pe awk tlak a si ti an theih bu le an hngalh bu te in tuzing caan ah cheuhra cheukhat kuput thawhlawm mission ca siseh harsa ca siseh a phun kip in petu hna fanu fapa vialte an cung ah lei thluachuah van thluachuah a thar an tlung ko seh. Bawipa kan Pathian mi fatin an kawl an hawlnak ah nangmah nih na thluachuah dong lawng hrawm camcin hna law hnam le lunglawm tein hnamnak le daihnak he an kawl an kawl hawhnak hnga ding ca zong an ca hna thla ka cam. Kan caan kan zeizong vialte na kut chungah chan in Khamhtu Jesuh nin bochan zaangfah len thla kan cam kan Pathian. Amen. Rel cawk lo arfi thlapa an umnak cio na chia hna. Vawleipi chung i leileng i sermi vialte khi na kut an um dih. Zeizong bia na hram na kam hramthok le na si. Khuaruahhar fimnak ṭhawnnak lianngannak in a khatmi Bawi vialte lak i Bawi bik. Sunpar sunlawinak kan pek, khuaruahhar na lianngan ko, thangṭhatnak vialte na lawng kan pek. Bia cu tisa ah na cang, misual kan sin na hrawm. Muinak minung hna ceunak ah na kan kawh i na thi kan sa na tlin, kan lakah khua na rung sa. Kan chungah na um. Ṭhatlonak tili fihnung muihnak chungin luattertu, mi vialte nun thar hrawmtu. Sunpar sunlawinak kan pek, nun pek tiang a ka dawtu, thangṭhatnak vialte nang lawng kan pek. Thangṭhatnak kanmah ta si lo, nang lawng kan in pek. Thangṭhatnak kanmah ta si lo, nang lawng kan in pek. Thangṭhatnak kanmah ta si lo, nang lawng kan in pek. Thangṭhatnak kanmah ta si lo, nang lawng kan in pek. Sunparnak kanmah ta si lo, nang lawng kan in pek. Sunparnak kanmah ta si lo. ko seh. Sile thla kan cam hlan ah pakhat te van thanh ta ka duh ti um ve. I hi hi si. Nan email, Khrihfabu email i lutmi paohpaoh kha cu nan email ah khan Right Now Media timi nih invite an in tuah hna lai. Right Now Media cu zei a si kan ti si ahcun non-denomination base a si i tahchunhnak ah Baptist ti bantuk, UPC ti bantuk, AG ti bantuk nih an sermi si loin kha denomination Baptist theng ti bantuk pawl um lomi pawl nih an sermi website a si. Mah cu website ah cun Khrihfabu thong 30 renglo nih America nih an cawk anmah bu caah. I Laimi ah hin Bethel Chin, Bethel Chin Baptist Church BCBC Saya Za Thawng Cin te nih khan an hman, an hman. A dang an hman hman lo ka thei tuk lo. I cucaah OC nih an ceih tikah pastor te zong nih kan hlat tikah thil ṭha si tiah kan ruah i Khrihfabu nih an cawkpiak hna. CEBC caah website resource kan in cawkpiak hna. Mah cu resource ahcun resource thong 30 hrawng um. Thong 30 hrawng um i mah cucu nan phone ah, nan iPad ah, nan computer zong in download tuah khawh dih i zoh khawh dih a si. Le mah kha holh thiam theng lomi zong nih mirang holh te kho tuk lomi zong poi lo, zeicahtiah kan fale ca a ṭha. Le nan email ah kan um lai i rak hmet u, hmeh ding te um te la Chin Evangelical Baptist Church ti kha ai ṭial la. Nan hmeh te la mah kha an resort hmeh ding mi te kha nan hmeh lai e. Nan min nan ṭial lai, nan email nan ṭial lai, password nan rak ṭial lai. CEBC Khrihfabu ah zei ah dah nai tel ti ra te la. Nan duhmi poah rak hmet te ko. E, deacon si le deacon ti bantuk ah hruaitu ka si ti bantuk zeihmanh ka si lo, nu le pa ka si ti bantuk mu. A phunphun ka um te la le a zei nan hmeh poah poi lem lo kha cu. Rak hmet te u law nan hmeh dih khawh khan a dih te lai e. Mah kha nan app download nan tuahnak khan download rak tuah u law mah cucu nan rak zoh khawh te lai. Invite tuah lomi vialte tu zarh chung in tuah dih hna lai, tu zong khan tuah cuahmah e. Invite tuah lomi vialte, cakot a thiam lomi vialte staff le pastor rak kan hal u, kan in bawmh khawh dih hna lai. E, nan duhmi paoh kha i rak kan kua ko text message zong in a ton zong kan tong kho, kan in bawmh hna lai. Cu chungah cun zeidah um? Number pakhatnak, nan fale anmah kum hoih in an zoh dingmi video in tuahpiak hna. Kum hnih in kum thum, kum thum in kum nga, kum sarih in kum riat, kum kua, kum hra, 12 ti bantuk pawl kha video um. YouTube ah khan cun zoh ding a tlawm ngai. Kan zohmi YouTube zong khi Pathian bia ning deuh in a si lomi a tam tuk. Cucun khi bu dang ka ti lai cu ti. Khrih bu dang pawl nih an tuahmi tam ngai. Bu dang ka ti tikah Baptist Baptist lo ka ti duh lai ka si lo khin ti. Jehovah Witness te hna nih an tuahmi movie tam ngai cu a thleidang kan theithiam tawn lo. Le mah hika chung i movie vialte cu a safe, na fa ca a ṭha. Bible ning te ṭha te an tuahmi si. Cartoon, movie, video zoh dingmi a tam ngai. Ka fale zong ka zohpi hna la an i nuam ngai. La kha vialte movie kha um dih lai. Mah kha kan fale hoih cio in anmah le level in zoh ding um lai. Pahnihnak, mino pawl ca um dih. Khawleh kaimi vialte nanmah khawleh hoih in an in tuahpiak dih hna. Resource zoh ding um. Cakho cun nu le va he aa pehtlaimi zoh ding um rih. Cu dih hnu ahcun nu pawl ca hrim ah nu pawl taksa thinlung thlarau hruainak lei ah, discipleship lei ah, Bible lei ah thazaang peknak nu kong lawng te tampi in chiahpiak hna. Patung no caan in chiahpiak hna, patung cang pawl caan kan chiahpiak. Cu dih hnu ahcun Khrihfabu i hruaitu vialte caan kan chiahpiak, zultu sernak ah kan chiahpiak, Bible study tuah duhmi vialte an kan chiahpiak, pastor caan kan chiahpiak dih le thong 30 hrawng um. Le mah cucu atu lio i cauk catialtu minthangmi pawl nih hetchet maw an tial. Cu an tialmi vialte cu zingchiar tein kha cauk kha a thar kha an rak an rak chiah peng. Rel theng a hau lo. A video zoh khawh si. A video a sau lo. Minute 10, 15, 20 hrawng te hi an si hna. Cauk pakhat na zoh la le minute 20 hrawng ah cu cauk pi a sullam, a idea zeitindah timi vialte an chimh thluahmah la. A chungah resor um cun a group zong in ṭha tein tuah khawh a si. Le Khrihfabu caah ṭha tiah kan ruah caah hi Khrihfabu nih kan cawkpiak mi si. Cucaah zaangfahnak tein Right Now Media kha download rak tuah u, rak cohlang cio u, rak lut cio u, a thiam lomi kan hal u. Hi hnu hmailei ahcun kan hon zoh lai i Khrihfabu zong kha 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 resource bei khan biatak tein cawnpiaknak le training le a phunphun tampi kan hman cio te lai caah thil ṭha tukmi si. Aho paoh rak lut cio te u ti te kha tuni caan sawm kan duh hna. Tlamtling deuh in a hman ning kong cu zarhchiar tein a herh ning in than khawh pah lengmang le video te zong kuat khawh le piah khawh kan in zuam piak te hna lai i khate kha pakhatnak ah van chim ta ka duh mi si. Sile thlacamnak caan kan hmang hna lai. Kan kan thlacam kan Thlacam ṭi hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmaisa bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa na kan dawt na kan zaangfah zarhkhat chung na fale te Bawipa kan ṭhut kan dirnak kan cawl kan canghnak cio ah lam na kan hruai. Kanmah le kan sining cio Bawipa nangmah nih na kan umpi. Bawipa tu bantuk tu ni caan hna zong lunglawm thanuam tein ka hmun ah na tlang thiang phan kho dingin hi ni le caan hna zong pha kho dingin caan ṭha na kan serpiak ca Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kan biakmi kan Pathian tu zing ka caan ah hin hika i rami vialte fanu fapa vialte hna Bawipa kan biakmi kan Pathian kan i lawm. Bawipa ni ni thiang ni a si nangmah thangṭhatnak in Bawipa sinah kal si law thla cam si law Bawipa thangṭhat si ti a rami fanu le fapa vialte hna cungah na thluachuah van luhnak tlung ko seh. Kan biakmi kan Pathian Bawipa hi na fale hna an rat tikah Bawipa kan dihlak in na sin kan rat tikah hin kan ṭhat kan fel kan din ruangah Bawipa rami kan si lo. Misual michambau mitling lo kan si. A kan khamhtu a kan ngaithiamtu Bawipa na cungah lunglawmhnak rak chim dingin kan rak ratmi si. Kan sualnak vialte Bawipa kan dihlak in kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan in nawl i nangmah kan in thangṭhatnak hlan kan in thangṭhatnak bia in Bawipa siseh na thawngṭha hna kan i hrawmmi peknak siseh a lamkip in kan mipum hrim kan rak ratmi vialte zong hi nangmah nih kan cohlang thluachuahnak kan pekpiak nangmah sunpar le ngannak ca siseh law kannih vialte ca zongah nangmah lei kar kan hlannak khuaruahhar thazaang kan lak venak le kan thlarau nun a ṭhanter tuah can khawh ve nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian nihin ni caan ah kan hawidawt hna Bawipa hi ka mun ah ra kho lomi tampi na um. Dam lo ruangah cheukhat cu ra kho lomi an si lai. Rian ruangah ra kho lomi an si lai. Hmun dang ka dang ummi ruangah an si lai. A phunphun anmah le Bawipa a ruang cio ah a si lai. Sihmanhsehlaw kan Pathian an ca thla kan campiak ve hna. Dam lomi vialte hna ka Pa damnak an hmuh ve nakhnga zaangfah ko hna law cun khualtlawng lam dihmi hna an um an kalnak an khualtlawn lam ditnak an nangmah nih lam hruai rih hna. Rianṭuanmi hna Bawipa nangmah nih Bawipa an umnak cio lam hruai rih hna. A dangdang a ruang tampi ruang ra kho lomi vialte ka Pa nang tu nih an nunnak ah lam hruai cio ve hna law kan Pathian nangmah sin i rak rat hi na biakinn thiang in kan rat khawh lo hmanh ah kan umnak kip cio Bawipa nangmah Bawipa an philh lo i pakhatnak ah an si kan thlacamnak in kan thinlung kan nunnak in Bawipa na sin i a ra zungzalmi nangmah philh lo in kan Bawi ai ser zungzalmi na fale an umnak kip cio hi Bawipa nangmah na umnak a si zia Bawipa pumpak cio an nunnak ah nang tu nih lam hruai in thlaw chuah hna law thazaang pe hna law ni ni khat khat caan khat ahcun kan sin te zong ah hin an rak rat khawh ve i hika hmun te hmun khat te Bawipa nangmah an thangṭhat khomi na fale ka fale Bawipa kan si khawh nakhnga ding caah kan zaangfah ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian a bikin tu ni caan ah i Khrihfabu ca zong a thlacam kan duh. Pakhatnak bik ah hartong committee hmangin kan biakmi kan Pathian kan ram chung i Bawipa tu o Bawipa ral ruangah dothlennak ruangah ka pa har a tongmi vialte hna sinah hin Bawipa rian tampi ṭuan a si. Taksa in an ei awk, an din awk, hnipuan fenh ca le an i thlopthlehnak silai vialte a herhmi vialte ca tiah biatak tein Bawipa ram chungah siseh, ram leng ah siseh Bawipa ṭuan cuahmah a si i cun Bawipa kan biakmi kan Pathian nurse tampi hna zong Bawipa cuticun lak an si i kan Pathian chaplain hna zong area kip in lak a si i hmun kip in Bawipa lam kip in cawlcang cuahmah a si. Hi vialte hi Bawipa taksa i an thilrit hrimhrim le an harnak zong kan chawn khawh ve nakhnga le lungthin i derthawmmi vialte hna zong nih Bawipa kan biakmi kan Pathian ṭhawnnak damnak an hmuh ve i an thilrit zong an ṭhumh ve nakhnga ca dingah tiin le cun Bawipa nangmah sunpar le ngannak a langh khawh nakhnga ding mi vialte nih khika ummi vialte nih Bawipa na ṭhatzia le na dawtnak le a philh lotu hna na si zia na sunpar le ngannak an hmuh nakhnga ding caah tiin Bawipa tuahmi a si. Cucaah cun Bawipa kan biakmi kan Pathian Khrihfabu nih atu bantuk in biatak te rian a ṭuannak ah hin nangmah nih thaw kan chuahpiak. Khika lei i Bawipa rian a ṭuanmi ai Mizoram i ummi Kawlram chung ummi vialte hna kan rian ṭuan ṭi hawi vialte hna nangmah nih thluachuahnak hmang hna an muranka an nunnak an cawlcanghnak an ministry vialte Bawipa nangmah nih hmang rih hna damnak ṭhawnnak pe hna ral lak le sa lakah Bawipa himnak zong Bawipa nangmah nih pe hna law lam hruai hna law nangmah sunpar lianngannak a langh khawh nakhnga ding caah hi hartong Khrihfabu nih biatak te i a ṭuan cuahmah men hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko sawh. Nihin ni tiang zong a lam na kan hruaimi cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Hi Khrihfabu aiawh in Bawipa retheih fialmi hna committee hna zong khuaruahhar in Bawipa nangmah nih hmang chin lengmang ko hna tiah an cah thla kan cam i kan biakmi kan Pathian tam chin in kan nih zumtu vialte member vialte zong nih kan u kan nau hna caah hartongmi hna caah tiah Bawipa tu tiang zaanghlei in cawi thawhlawm te an pek hetchat maw tiah zarhchiar tein Bawipa an thawhmi zong kan hmuh tikah kan i lawm tam chin chin a pe kho pengmi kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko sawh ti zong ah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian Khrihfabu aiawh in Board of Mission nih Bawipa kan biakmi kan Pathian Palewa ah siseh Bawipa kan biakmi kan Pathian o pe parung ah siseh Bawipa o Nepiro ah siseh Bawipa kan biakmi kan Pathian Chaplain Ministry in Bawipa tikir sizung ah siseh phunphun in Bawipa ramleng ah Bawipa kan ram chungah Bawipa mission tampi a kan ṭuanpi mi cung zong kan i lawm. Ngakṭah cawmnak te hna Khrihfabu te hna in a phunphun in kan cawlcanghpi mi cungah kan i lawm. Culawng cu silo hika hmun hrimhrim zongah kan u kan nau hna vialte hna caah taksa thinlung thlarau a dam mi na fale a ṭhawngmi kan si khawh nakhnga ca dingah tiin Agape ministry zong kan tuahpi i ni tiangah Bawipa hi vialte thlaw na kan chuahmi cung zongah Bawipa lunglawmhnak kan chim. Kan siasiam ah vialte hna nangmah nih hmang rih hna. Kan rian ṭuan hawi vialte hna nangmah nih hmang rih hna. A bikin board of Bawipa board of mission zong hi ka pa nangmah nih thluachuah rih hna. Hi mission ca biatak tein petu vialte thotu vialte hna cung zong na thluachuah let zan Bawipa tlung ko seh tiah Bawipa thla kan campiak hna. Tampi mission rian kan ṭuan khawh nakhnga vision ṭha ṭha nangmah nih pe rih hna. Tuah planning le vision tampi in ngei cu zong cu kan lawm tuk. A tlam a tlin khawh nakhnga nangmah kut chung lila ah Bawipa kan in chanh. Bawipa hi Khrihfabu khuaruahhar in taksa thinlung thlarau ah Bawipa hi Khrihfabu ca lawng ah si lo kan community ca le zum lotu hna ca tiang ah khin khuaruahhar in Bawipa na pennak kauh khawh nakhnga ding ca rian a ṭuan khomi Bawipa kan si khawh nakhnga nangmah nih thlaw kan chuah rih. A kan ṭhi hruaitu kan pastor thak in committee vialte hna zong khuaruahhar nangmah nih lam hruai in thlaw chuah ko hna ti zong an ca thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo hi Khrihfabu chungah hin Bawipa board dangdang vialte hna committee dangdang vialte hna ministry vial Bawipa si hna seh o Bawipa i hruainak i hruaitu siseh hruainak kip vialte siseh cawlcanghnak kip phunphun ngeih cio a si. Hi vialte zong ka pa nangmah kut chungah kan in chanh. Ni ni tiang lam ah kan hruaitu thaw kan chuahtu nangmah na si. Ministry le tu bantuk rian tampi a kan hrawmtu zong nangmah na si caah Bawipa kan i lawm. Khuaruahhar in Bawipa hi cawlcanghnak vialte thei a tlai khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Ngaw Bawipa nangmah lila nih thaw kan chuahpiak. Cawlcanghnak vialte hi busy nak tiang le i manh lonak tiang lawng in a dihmi si loin thei a tlaimi a si khawh nakhnga zumtu si ciami caah kan ṭhannak ca dingah kan ṭhawnnak ca dingah thei kan tlainak hnga ding caah a si i Bawipa na dawtnak fiang a hngal rih lomi vialte nih na dawtnak thukpin kan hngalhnak le Khrih nangmah kan in hmuh venak le kan in cohlan venak ah a can i na sunpar le ngannak hrimhrim a langh venak ah a can khawh nakhnga hi Khrihfabu chung i rianṭuannak vialte a dihlak in Bawipa nangmah kut chungah Bawipa kan in chanh ko. Kan biakmi kan Pathian hi Khrihfabu hmang in CBC USA ah Bawipa siseh, ABC GI ah siseh, Bawipa kan biakmi kan Pathian ram chungah a dangdang vialte hna rianṭuannak vialte zongah nangmah nih rian na kan hrawmmi cungah kan i lawm tuk. Kan Pathian kan miphun hawi caah o organization dangdang vialte hna caah miphun dang ca tiang ah khin Bawipa hi Khrihfabu te hi nangmah nih lam na kan hruaimi cung kan i lawm i khuaruahhar in nangmah nih lam kan hruai rih thlaw kan chuah rih ko sawh ti zongah Bawipa thla kan cam. Hi Khrihfabu member vialte hna an caah thla kan cam. Taksa dam lomi tampi an um Bawipa. Caan tawi cumpi tlangrai ruang dam lomi tampi an um hna. Cu ve bantukin caan sau a dam lo i sizung ah maw ihkhun cungah maw hmun pakhat khat ah maw a ṭhu a dirmi hna kan unau tampi an um. Cu bantukin cancer in Bawipa a dam lomi tete kan unau hna zong tampi an um hna. Cu vialte tisa i a dam lomi dangdang kan chim khawh lomi a dam lomi vialte hna an caah thla kan cam. Kan Pathian nangmah nih na hngalh dihmi lawngte an si. Taksa i an i thloptehnak zongah Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna. Silai an in dinmi cungah an i thloptehnak ah narte sibawi te siseh Bawipa treatment an i peknak cungah nangmah nih zaangfah hna. Kan Pathian anmah le sining tein a ṭhang ciahmahmi a ṭhangchomi an si i damnak luatnak tlamtling hrimhrim an hmuh ve nakhnga maw kan biakmi kan Pathian zaangfah ko hna tiah an caah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian cuticun taksa hrimhrim zong an dam ve nakhnga ding ah thla kan campiak hna. Lungthin ah Bawipa kan Pathian nu le va karlak ah ai hmu thiam lomi kan um kho men. Fanu fapa le karlak ah Bawipa kan biakmi kan Pathian u le nau karlak ah Bawipa hawi le kom karlak ah rianṭuan ṭa hawi karlak ah phunphun in lungthin thil a ritmi re a theimi chungkhur khar kong ruah tikah lung a re a theimi kan biakmi chaw le va khuasak tintuknak ruah ah lungre a theimi phunphun in thilrit hi Bawipa kan ngei cio ko lai. Siang kaimi kan si ah a phunphun kan ngei cio ko lai. Cu vialte zong cu ka pa nangmah kut thiang chungah kan in chanh ko. Kan zeizong vialte Bawipa nangmah kut ah kan in chanh. Nangmah nih lam kan hruai, kan ca ṭha bik a hngal dihtu nangmah na si. Kan tonmi thil vialte hi Bawipa lungretheihnak le ngaihchiatnak mitthli tlaknak le a donghnak tiangah nun huam lonak tiang a si loin kan tonmi vialte hi kan thlarau nun a hartertu le nangmah le i hmai kan fonnak tu le nangmah kan i hngalhnak tu a can khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Kan community an Bawipa kan biakmi kan Pathian lungretheih thilrit ruangah hin Bawipa nangmah lei ah fon si loin Bawipa nun huam ti lo nunnak ai lami zong hi zeimawzat an um hna. Cu vialte kan si sual nakhnga lo kan Khrihfabu thil ritmi re theimi lungre theimi vialte hna Khrih nangmah sin tu ah kan thil kan ṭhumh i nangmah ṭhawnnak lengngannak kan hmuhnak le kan biakmi kan Pathian kan thil ti khawh lomi vialte cungah zeizong vialte tuah khotu Pathian na si zia kan i hngalhnak ah can khawh nakhnga ka pa kan zaangfah ko ti zongah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan biakmi kan Pathian Khrihfabu 3400 reng lo member chungtel hna na kan pekmi cungah Bawipa lunglawmhnak kan chim. Bawipa hi kan chungtel vialte hi Khrihfabu ah lunglawm tein Bawipa min cazin ah kan i khumh hna i ka Bawipa lunglawm tein nunnak kan hman ṭi tiang lawng si loin vancung hrimhrim ah Bawipa nangmah nih Bawipa na theihmi na fale chungtel dihlak kan si khawh nakhnga Bawipa thla kan cam. Na dawtnak a hngal lomi kan um sual ahcun ka pa na dawtnak ah a zeitimaw lam a zeitimaw lam nin na dawtnak hrimhrim kan theih i Khrih nangmah hrimhrim kan in ton i Bawipa Thiang Thlarau hrim kan tinco i Bawipa Khrih nangmah an hngalhmi Bawipa na fale nangmah nih na hngalhmi fanu fapa le kan si khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Thlarau lei Bawipa a derthawmmi tampi kan um lai. A derthawmmi vialte nikhat hnu nikhat nih a ṭhangmi Bawipa a thimi zumtu si loin a ṭhangmi Bawipa na fale zumtu kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko. Cuticun Bawipa a ṭhang i thei tampi a tlai i zultu Khrih nangmah hnuzultu taktak le zultu tampi tiang a ser khomi na fale kan si khawh nakhnga pumpak cio kan nunnak zong hi nangmah nih thlaw kan chuan kan zaangfah ko sawh ti zong ah thla kan cam fawn. Maw kan biakmi kan Pathian kan i lawm tuk. Hi kan Khrihfabu Bawipa chungtel member ngakchia bik nu bik tiang kan nunnak siseh a ra lai dingmi khualtlawnnak le schedule vialte le program le cawlcanghnak vialte zong hi Bawipa nangmah kut thiang chungah kan in chanh ṭhan. A tang rihmi kan caan kan nunnak na kut ah kan in chanh. Bawipa kan i lawm tuk ti chim buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Rawlṭam le tihar tuarmi Pathian Fapa Elijah a minung hawi an um ko a miphun zong an tampi sisehlaw a cawmtu ah ahohmanh a hmang hna lo mi nih zeirel lem lomi Langak te kha hmang in Bawipa nih a cawm e. Zumtu kan nun lam thluan ah rawlṭam ti ha caan a tam. Zawt le fa caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu an kan chit, unau nih an kan zamtak. Siseh khi. lio caan ah thei bal lo dawtu a kan thlah piak tawn. Bethsaida tibual kam ah petu a ngeimi hna cu zawtnak in an dam dih cang, lawmhnak in an khah lio ah dawtu ngei lo mizeng pa 30 kum riat tiang a hrang siseh a lungdong hnu ah dawtu Jesuh nih tho law kal cang tiah ti. Zumtu kan nun lamthluan ah rawlṭam ti hal caan a tam. Zawt le fah caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu an kan chih, unau nih an kan zamtak. Siseh khi lio caan ah thei bal lo, dawtu a kan thlah piak tawn. Misual damiah kul tuar in lam pawng ah a hrammi pa Judah tlangbawi nih a hrial, Levi pa zong nih a hrial. Siseh Samaria miṭha pa nih lanhtak siang loin a pom a hlawmi a zawng. Cucu Jesuh Khrih i dawtnak hmanthlak a si. Zumtu kan nun lamthluan ah rawlṭam ti hal caan a tam. Zawt le fah caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu an kan chih, unau nih an kan zamtak. Siseh khi lio caan ah thei bal lo, dawtu a kan thlah piak tawn. Dawtu lakah dawtnak sang bik in a kan dawtu le zawnruahtu lakah cungnung bik in zawnruahtu Pathian fi a nungmi hna hmanh kha duhnung in a kan cohlang. Kan fel ruangah si loin mifel miṭha bang a kan cohlangtu Bawipa. Zumtu kan nun lamthluan ah rawlṭam ti hal caan a tam. Zawt le fah caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu an kan chih, unau nih an kan zamtak. Siseh khi lio caan ah thei bal lo, dawtu a kan thlah piak tawn. Zumtu kan nun lamthluan ah rawlṭam ti hal caan a tam. Zawt le fah caan zong a um, na beidong caan zong a tam. Dawtu nih hnu an kan chih, unau nih an kan zamtak. Siseh khi lio caan ah thei bal lo, dawtu a kan thlah piak tawn. Siseh khi lio caan ah thei bal lo, dawtu a kan thlah piak tawn. Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Thlacamnak nei ta hna usih. Hallelujah, hallelujah, lianngan tukmi kan biakmi kan Pathian. Sunparnak le ngannak vialte cu nangmah ta ko seh. Tuchun caan ah a sunglawi tukmi na vel, A lianngan tukmi na dawtnak in lam na kan hruai i Bawipa kan rianṭuannak vialte lonh in inn lei kan thil rit vialte kaltak in na hmaika kan rak chuah tikah hi vialte kan dirhmun aa khat lomi Bawipa nangmah lila nih na kan hnemh lo ahcun kan rat lei bantukin kan kir ko lai caah nangmah kan in sawm. Nangmah kan nun ah rianṭuantu hong si law, a kan hnemtu, thazaang a kan petu, ṭhawnnak Fapa Jesuh Khrih ah na kan pek cangmi a thar in kan hngalh khawh nakhnga na Fapa thengte zong tu chun caan ah na ka dirter i ka nun hmang in nangmah nih na thawngṭha phuang law chimtu ngaitu kan dihlak nunnak ah kan thlarau nun na kan pekmi a ṭhanter khotu kan si khawh nakhnga a thar in kan dirkamh thluachuahnak he lam kan hruai ko. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuchun ah kan dihlak i i hrawmṭi awkah Baibal cacang kai thimmi hi Galati a ngan panga a hme 16 18 20 25 nak khan kan rel lai i a chimtu hi 16 in 25 karlak tu kha tam deuh in chim ka van i zuam te lai. Le a hme pah dek maw? Zaangfahnak ten kan Baibal ca a hmet deuh ahcun van kau ṭi hna usih law hmun khat te ah Pathian bia kan kaa hrimhrim in hmun khat te ah rel ṭi dingin ka van in sawm hna. Kan dihlak in rel ṭi hna usih. Ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan aa ralchan i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchan. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si. Thlarau nih an hruai a si ahcun nawl biatang ah na um lo. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun ah kan van relmi te hi Paul nih Galati peng Khrihfabu hna sinah a rak kuatmi hna ca a si i cakuat ti kan ruah ahcun a sullam a hmet deuh lai caah a bikin hihi Galati peng Khrihfabu hrawng hi a tam u cu Pathian nih Paul hmang in a rak dirhmi Khrihfabu a si i caan zeimawzat an sin ai ṭhen i a chawnh ṭhan tikah a lung a tling ti lo. Cu ruangah cun a lungthin a kehkuainak, a lung a fahnak vialte le a lung a dongh lonak ruahchannak a neih konak kha a tlangvuak in a rak langtermi Paul thinlung thlarau nih khi a thomhmi a thinlung a rak langhtermi a si ti kha pakhatnak ah van langhter ta ka duhmi a si. Leika zawn ah hin Galati cakuat a hramthok dal khatnak i a van thok ning kan zoh a si si ahcun vei ah zei zei bantuk dirhmun in dah Galati Khrihfabu cungah dawtnak Paul nih a neih kha a langhter. Le pakhatnak in atu kan relnak pali tiang hrawng ah panganak tiang ah tam cem i a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun nan rak i thok ka ah khan a ngan pathumnak a langhtermi cu nan rak i thok ah khan thlarau in nan rak i thok ko nain nan dongh lei tu ahcun nanmah duh ning in pumsa duh ning in donghter nan timh ti kha lungfak ngai in a chim. Zeicah ti si ahcun zeitindah khamh an rak co i zeitindah an nunnak ah thazaang an rak lak ti kha ai thokka tein a hmutu, a hngaltu, an caah mitthli he thla a camtu a si tikah a lang in a chawnh hna i a hmuh ning hna kha a lung a fak tuk, a kek a kuai tuk. Cucaah cun kan rak i thawknak ah khan nan theih ko si teh. Nan rak i thawkka khan nan theih ko cu teh. A lianngan Pathian dawtnak, Pathian Jesuh Khrih nih kan caah a kan tuahpiakmi le cu a ṭhawnnak thlarau thawng in nunnak a luatmi kan rak si ko kha fiang tein ka hngalh ko nain atu ahcun nan tisa nunnak in hei donghter nan timh kun ne hi tiah a ngan pathum ah khan fak ngai in a langhter. A ngan palinak ah a van langhter ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun tahchunhnak a lak. Le tam cem i a langhtermi cu nawlbia zulh ding in nawlbia tang ah a um pengmi nawlbia in a luat rih lomi hna minung le thlarau minung ti bantuk khan an nunnak kha a tah hna i cu chungah tahchunhnak pakhat a lakmi cu hitin a si. Abraham nupi hna a ti. Nan theih ko khate a ti. Hagar nih a neihmi fa ci le ruang vialte ai thawhkeh ning hmelchunhnak a laktertu cu Sinai tlang in a rami nawlbia kha a si ti. Hagar nih a neihmi hrinsor Ishmael hrinsor in a rami sining cu nan theih bantukin Sinai tlang i lakmi nawlbia nun in a nungmi nawlbia minung pawl khei an si cu ti. A van nol ṭhanmi cu biakam fa a simi Pathian hngal tein biakam fa a simi Sarah hrinsor cu zeidah a si ti si ahcun nawlbia kha si ti loin luatnak thlarau nun hmelchunhnak kha a si ee a ti. A tangah a van dolh ṭhanmi te cu Haggai cu a ti. Amah kha nuchun a si i nutak a um ko i ka bawinu ka bawinu a rak ti pengmi a si ko nain fa a van tinco le cangka in keimah hi ka va nih a ka dawt deuh keimah nih ka nei fa ka neih khawh keimah keimah a ti caah a bawinu kha zuamcawhnak thinlung in a khat i a doh a dal e a ti. Cucu nawlbia minung pawl nih kan nun kha a si a ti. A tangah ka van langhter te lai. Cun pahnihnak a langhtermi cu fatak fa, biakam fa a simi, nawlbia tangah um ti lomi Jesuh Khrih nih a kan pekmi khamhnak zalonnak chung a nung taktakmi thlarau hruai nun nih a nungmi biakam fa cu a ti. Kha zeitindah a si? Abraham nih Bawipa bia a ra i kha na salnu nih hi tluk in zawmhtaihnak nihsawhnak a um cang caah tiah Sarah thinlung ah a um i hi na chun cu ṭhawl hna a ti bantuk khan nannih zong nih nawlbia in cuarpar tanmi fa kan si nannih tan nan si lo ti thleidannak a ngaingai tiah cun thil pakhat te nan tuah khawh cuarpar tan ah nan i uang ngai nain a dang ah nan tlinh hlei ṭung lo. Cucaah cun nutak fa a si lomi biakam fa a si lomi cu ṭhawl dawi a si lai a ti bantuk khan nannih zong nih thlarau nun in hei nawlbia an ṭemṭawntu hna minung sinak i ti i zuamnak Farasi mi pawl nih mi an kutdong in an sawh hna i anmah lawng thiam le cohnak nun vialte kha cu fatak biakam nun in hei nan ṭhawl hna lai cu ti kha a ngan palinak ah fak ngai in a chim. Le cu hnu ah cun tuchun ah kan relmi tuchun ah kan relmi te kha thlarau le minung timi kha a si i cu he pehtlai cun tuchun zongah Bawipa sinin kan co cangmi nun kha ṭhanter hna usih. Bawipa sinin kan co cangmi thlarau kha lawmhter hna usih. Bawipa nih a kan pek i luatnak thlarau a tingco cangmi nih zei ruangah dah ṭemṭawn bantukin kan um peng ti kha tuchun caan ah van hrawm ṭi awkah ka van chim duhmi a si. Le ka zawn te tlawmpal te van zoh ta si law hihi nga hi tileng ah zeicen dah an um khawh timi kha atu chan ahcun a phunphun in kawl khawh a si i Nga hi an i dang lawng cio i a tam u hi cu minute pali in paruk kar hrawng lawng hi tileng ah an nung kho ti si. Sihmanhsehlaw nga phunkhat cu thlakhat hrawng khi a va nung kho ti tileng ah. Le a chim duhmi cu a umnak a si lomi nga ai dawh tukmi rili chungah a ṭhawng tukmi a tin ti khawh lomi dawi khawh lo tlaih khawh lomi nga kha leng a um lonak hmun i van chuah ahcun caan sau a nung kho lo. Caan sau a dam kho lo. A ṭhawnnak a ek, a thil ti khawhnak a lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in minung zong hi nunnak taktak a simi oxygen loin zeitluk dah kan nunnak hi caan a khan ti khi van zoh ṭhan i a tam u hi cu pali in paruk kar rak hrawng hi a si ko ti si. Kha kan oxygen duk ti a van cah bak i minute cu zat hrawng a vang si ah khan kan thluak i pakhat a min kha zeilop ti dek si cucu a van tongh bak i cu ka zawn ah cun rian a ṭuan ti lo ahcun kan nunnak kan ṭhawk kha pakhat hnu pakhat in a rawk thluahmah i kan nunnak kha a dong ti si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun hi vei ah Paul nih Galati Khrihfabu hna ca a kuatmi hna hi a hlan nan umnak zawn ah nan um ti lo. Nan sinah zei bantuk cawnpiaknak dah a ra i a hlan i nan nunnak vialte kha nan thlau ṭhan. Cucaah cun nan umnak hmun ah nan um lo caah dawhawh hitin nan si hi. Mu le a chim cemmi cu Galati chungah a kan cawnpiakmi cu nawlbia nawlbia in thlarau nunnak hi nawlbia in a si ti lo i nawlbia cu cu thlarau a tingco cangmi cun a thah cang i Jesuh Khrih chungah nawlbia a tlinnak Jesuh Khrih nun chung a tlingmi thil vialte kha pek cang nan si caah nawlbia nih khan bia in ceih ti hna hlah seh ti kha a rak cawnpiakmi hna si. Le cucaah cun a hlan i nan rak i thawknak ah khan cun thlarau cawnpiaknak in Jesuh Khrih nih khamhnak a kan peknak le a bia ning tein amah nih a kan duhpiaknak chungah nawl ngai tein nan rak nung nain atu cu khoika thli ṭhalo thla nan i dawp sual hnga ti tluk khin a cawnpiak hna. Nan nunnak hei tuahnak tuahnak nan ti le nan tuah kho ṭung lo le i sik i vuaknak i do i dalnak lawngte pakhat le pakhat i ṭhencheunak timi lawngte nan lakah a khah kun ne hi zei ruangah dah si? Nan umnak ding ah nan rak umnak in nan tlau caah a si a ti. Luke thawngṭha 13 ah fapa tlau kong kha kan cawnpiak. Tlau kong hi tampi khi van zoh tikah cun Bible ca chung in siseh cucun hi ti ti a kal ning in kan van zoh tikah definition taktak cu tlau kan timi hi umnak hmun i um lo kha rak si. Kan umnak ding a simi i kan um lo tikah rak kawl kan rak si khi cucu tlau a rak si. Lo dup khi a rak si lem lo. Khi hmuh bak ti lo awk i khoika hmanh i um ti lo khi si loin kan umnak ding zawn i kan um lo kha tlau a rak sinak kha hika zawn ah kan hmuh. Cucu Bible ca chungah Genesis chungah a kan cawnpiakmi cu zanlei sang ah a ti. Pathian nih amah muisam loin a sermi a dawt tukmi hna Evi le Adam he cun an i pawlkomh tawn i lawmhnak in an khah tawnnak hmun ah khan a rak ra i a ti. A hmu ti hna lo i Adam, Adam, khoika dah na um ti a kawl. Asine ah kan Pathian cu zei thil paoh a hmu khomi omniscient timi a si lo maw? A thei khomi, a hngal khomi a si lo maw? Cyril Malhenta a si ko te. Bawipa cu khoika paoh a ummi omnipresent Pathian a si lo maw? A thelh ko te, a hngal ko te, a um ko te, sihmanhsehlaw khoika ah dah na um a tinak cu a rak kan ser a rak ser lio ah a timhpiaknak hmun a chiahnak hmun ah rak um ti loin kan ralpa Satan thlemthluknak hmun ah a ṭhut a to tikah khoika ah dah na um tiah a rak kawlnak kha a si. Cu nih a cawnpiakmi cu tuchun thawngṭha zeithla si. Tuchun ni caan ah nangmah le keimah zong hi Khrihfa dawtnak Khrihfa ka si kan ti. Sihmanhsehlaw tuchun tak ah khoika zawn taktak ah dah kan to hmun a si. Khoika zawn taktak ah dah kan ṭhut. Kan lakah Thiang Thlarau rak i chok seh law, kan biakmi Pathian a thianghlim tukmi rak i chok seh law, kan tongmi thil a thiam lo a thianhlim lo lio caan hna a rak kan tong sual hnga maw? A zia hi thil cu na tong a rak kan ti ve sual hnga maw? Kan to lonak ding hna kan rak to lio caan hna hong ve seh law, a zia khoika dah na um tiah kan ti ve hnga maw ti hi i check ve lo awk a ṭha lomi a si. Khrihfa tinak taktak ah hin khamhnak kan co lo. Sihmanhsehlaw a taktak Khrihfa a simi cu nai hrawng ka thawngṭha paohpaoh cu ka nunnak ah zultu ti lengmang hi ka nunnak ah a chuak. Khrihfa kan timi hi fil tuk a fil tuk kanmah ti kan ṭhemh lengmang kanmah nih tihang dang kan ṭhemh lengmang le kan filter tuk cang i zultu nun taktak ah a nungmi kan si khawhnak hnga ding ah hin kan rak tomi kan rak cohlanmi thlarau lamhruainak a lung kan ton lo ruangah dawkaw tuchun ah kan ro kan carnak hi a si cu. Kha hika zawn ah hin a van langhtermi te cu zeidah a si ti si ahcun hi negative kapkhat lei paohpaoh hi a si dih hi. Thlarau kan ṭhan khawhnak hnga dingah hika zawn ah hin tisa nunnak, tisa khurkhuaruahnak, kanmah duhmi sinak nun i kar kan hlan chung paohpaoh cu dawtnak a ṭha maw? A ṭha kan theih. I lawmh a ṭha maw? A ṭha ti kan theih. Daihnak hmuh kan duh maw? A ṭha ti kan theih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan harsatnak zawn ah lungsau khawhnak nun neih kha ṭha maw? A ṭha kan theih dih. Khi vialte khi self control a ṭha maw? A ṭha kan theih dih. Sihmanhsehlaw cu a ṭhami thil kan nunnak a um khawh lonak cu kan um lonak dingah kan um ruangah a si. Kan ruah lo ding kan ruah a tam tuk ruangah a si. Kan tong lo ding kan tong tham a tam tuk ruangah a si. Cu ruangah cun Paul nih a ziah hme Galati mi hna nan rak thok ka khan thlarau nunnak chungah me nan rak to ko kha. Thlarau me an hruaitu hna a rak si kha. Zei ruang me atu ne ah cun nu le pa sualnak te hna zei rel lo nan um kun ne? Zei ruangah me nu le va i ṭhen hna hi zei rel lo nan um ne? Zei ruangah me pakhat le pakhat i sik i cak i keimah ka thiam bik ti thinlung putnak lawng te hi nan hman kun ne? Hi vialte hi cu thlarau i a ral dawh an si hi. Zei ruangah dah nan um lonak dingah nan um tiah a rak kan cawnpiakmi a si. Cucu CBC Khrihfabu tuchun ah keimah thawk in nifatin kan nunnak ah Khrihfa kan sinak kum zeizat dah a si cang? Asiloah Pathian dawtnak cu thlarau velngeihnak cu na tingco taktak maw? Na tinco cang ah teh nifatin na nun ah lamhruaitu taktak cu a si maw si lo? Cucu pumpak cio nih keimah thawk in a hal hna sih law zei nih dah kan thinlung a lak cem? Zei nih dah kan kut nih hin zeidah a tlaih cem? Kan ke nih in khoika hmun dah a fu cem? Cu vialte hna cu van ruat sih law kanmah cung i cawisannak lawngte a si sual maw? Kanmah mi cungah aw aan neihnak hnga ding lawngte a si sual maw? Kha vialte hna cu Jesuh Khrih nih a rat hnawh chan Jesuh Khrih nun he cun ai ralkahmi a si. Nai ah Bible conference ah a hlan ahcun hnu hmai hi ti ti hi ti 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 hi tung se le an ti le kawl ca kana ni mu khina khin a zual deuhmi cu nga se ku si ti siamah khin me san nih tung se le khi cu tawmpal te a van i tonghnak te hna um la nga se ku khi cu an hoih ni ngai dang bak a ti. Cu bantukin thlarau minung le tisa minung hi cu kapkhat le kan chim si ahcun Pathian dawtnak a hngal cangmi le a hngal lomi hi cu nga se ku bak kan si a hau ko. Cucu kanmah minung ah khan a si lai lo. Kanmah minung ah khan a si lai lo. Kan thinlung put, kan ruahnak, kan cawl, kan canghnak, kan biachim, kan holh rel, kan nunnak vialte kha kanmah ah si ti loin kapkhat lei cun Jesuh a cawi kha kan aw cawi a si ve awk a si. Peter kha ai dawh le dawh lo kong zeitluk in dah a si kong kha fak tuk in a chim lo. Jesuh Khrih an rawi zan ah khan a chimmi tu cu zeidah a si ti si ahcun minu te nih a va kal i nangmah cu kan zoh kan zoh i na aw cawi hi zultu hna khan a si ko a ti. Tuchun ni caan ah minung tampi hi kan awcawi zong hi dawh meeting kan tuahnak ah maw khoika khoika kan umnak ah kan awcawi hrimhrim dawh Khrihfa awcawi a si khawh lo cu. A ro in kan i hro kan i cer. Nai hrawng i vei ko a lo ka ti. Kawl tari nih tari zeilo an tuahmi bantuk mu anmah thiamnak le an i hmuh ve ning a dang hriamtlai pawl paoh cu kan in cohlang hna lo ti phun i anmah nih an ti ve mi bantuk men khi kan rak si hna. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin khoika hmun ah dah kan to? Kan tonak hmun hi i hngal hna sih law cuka hmun nih a neihmi sinak tu hi kan nunnak kan hman awk a si hnga lo maw ti kha tawi tein van zoh ṭi awk ka duhmi si. Le hika hin a tangah kan van zoh dingmi cu zeidah a si ti si ahcun kan nau le zong khan um caah hi tete hin ka thiam lo buin ka van i zuam ve tawnmi khi si le ti. Pakhatnak ah zei thla si ti si ahcun cu bantuk minung hna cu zei bantuk dah an si awk a si ti kha a langhter i pakhatnak ah walk in the spirit, walk in the spirit, thlarau nih lamhruainak chungah asilole Jesuh nih a kan duhpiaknak chungah kapkat lei in van chim ahcun asilo ahcun Pathian bia ningin nifatin kan nun kha kan hman awk a si a ti. Kha cu ca cu nika zawn Galati 5:16 ah chimmi cu ka chim duhmi cu a si, thlarau nih nan nunnak kha lamhruai seh law nan minung duhning kha zul hlah u a ti. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun principle hihi you must, we must a ti. Command bantuk a si. A nawl i nawlmi phun si lo. Zumtu kan si taktak ahcun, zultu kan si taktak ahcun cu thlarau a duhnak chung tu ah kar kan hlan awk a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Ha. Cun pahnihnak ah chim ṭhanmi cu lead by the Holy Spirit. Hika zawn ah chimmi cu Galati 5 17 18 kan relmi ah khan zeicahtiah kan nun ning eh, kan minung sining a duhmi cu thlarau sining he cun aa ralchanh a ti. Annih le annih pahnih cu ral bantuk an si, ai kawp kho lo a ti. Hika zawn ah van langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Psalm number pakhat relnak pakhatnak pathumnak ah Pathian an i sawmi hna sinah ṭhu lo Pathian zei ah Pathian an i sawmi hna sinah ṭhu lo i Pathian a zum lomi hna sin an ruahnak an thinlung a zul lomi hna cu mi thluachuak an si ti. Cucaah cun cucu cu mi thluachuak an si ti vial ah cun a olmi a lo rih. Sihmanhsehlaw a van ti ṭhanmi cu zeidah a si? Cu bantuk minung hna cu chunzan in Bawipa nawlbia tu khan ruat a ti. Kha Sinai tlang in nawlbia kha si loin zei nawlbia dah a si? Fatak Jesuh Khrih nih a kan teipiak cangmi nunnak chung i rak luh kha si. Jesuh Khrih a tling dih cang. Cucaah cun nang le kei zong nih a hlan i cu na tuah ahcun kha na ti ahcun vanram na kai lai ti kha si loin Buddhist cawnpiaknak bantuk kha si loin Khrih chungah dawtnak, remnak, zeizong thil vialte a rak tling cangmi kha cu na nunnak ah cun a nung lai i tiva kam i a kheumi thingkung bantukin zei bantuk thil na ton hmanh ah a ton zia na thiam lai, na hninghno zungzal lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Le pathumnak ah cun zeidah ti hi ka kan hmuh bantukin zei zei thla chimmi si ti si ahcun we must live in the spirit. Thlarau chungah kan nunnak kha kan chiah i hika zawn ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu ka nunnak ah thazaang a ka pek ko rua ti ka ruahmi cu kai lawmh ngaimi cu hi si. Mi he kan i chawn i Laimi nih kan hman ngaimi ka lung a thiang le kei cu vei ah ka hmurka hi a cian ngai nain aw ka lung a thiang dawk aw kan ti tawn i phuk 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 kan chim tawn. Le capo biatak kan ti le tiram phun kan chim tawnmi tete khi kan pawngkam a ummi nih kanmah bantukin an rak si ve lo caah a cohlang kho lomi an tampi. Le cucaah cun nifatin kan nunnak ah Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu theihnak ah tampi theih kha nai zuam lai i a ti. Chimnak tu ah khan tawmte a ti le a hrilhfiah ṭhanmi cu na chim hlan ah ṭha tein na ruat hmasa la ti. Keimah ka lung a thiang ka ti zong ka kam a ṭhumi hi ahodah a si? Keimah kha Khrihfa ka si i Khrihfa ka si ai pat tiah Jesuh Khrih lawng na zumh lai tiah zumdangnak ka va ti colh ahcun kan i do la le kan bian ngai ti la lo. Cucaah cun anmah nih an sining kha hngalhpiak ta i anmah nih an sining zulh in kan i duhmi kha va langhter khawh tu kha rak i zuam awk a si tu kha hika zawn a langhter. Cucaah cun thlarau cu a fim tukmi a si caah a ngaingai tiah cun Pa Pathian nunnak chung taktak ah nai phum chin lengmang nai bun chin lengmang a si ahcun na hawinu na hawipa duhnak kha Pathian bia in na hngalh zau lai i a duh ning in nun khawh zong kha Bawipa nih an bawmh lai. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cucaah cun cu thil cu a ngaingai ti si ahcun zaangfahnak tein ti nawlmi si lo. Zumtu tak nih cun ai nunpi ding, a tohnawhmi, a kalpi ding, a ṭhutpi ding, a ihpi ding nunnak kei ka zawn ah a kan chimhmi si. A si ah teh tuchun ah nang le kei teh zei dirhmun ah dah kan dir ti kha van chim ta ka duhmi si. Le ka van kal rih ko lai i ka zawn ah hin. Kha hi kan kan van kal rih lai i zei zei pawl hi dah kan nunnak ah a zungzal in kanmah nih practice tuah vai zuam chom si loin cu thlarau nih kan nunnak hmang in rian a ṭuan dingmi thil pawl cu a tlamtlin khawhnak hnga dingah hin asiloah cu kan neih cangmi thlarau a ṭhan khawhnak ah nang le kei nih zeitindah kan bultawl lai, zeitindah kan nunnak kan hman lai ti kha tlawmpal tein van zoh ṭi hna sih ti ka duhmi si. Pakhatnak ahcun meditate on the word a ti. Zeitik poah na nunnak kha amah Pathian biachung he khan i ṭhen lo bakin na nunnak, na caan, na sining kha na pek lai i na ruahkhahmi, na cawlcanghnak vialte kha Pathian bia ning a si maw? Bawipa nih a ka duhpiakmi a si maw? Ka chimmi dingmi hi teh a duhmi a si maw? Ka kaldak ding hi teh a duhmi a si maw ti kha na nunnak kha meditate na tuah lai. Na thinlung kha na pek lai ti si. Cucu tawi tein van chim ta ka duhmi a si. Tuchun ni caan ah hin hi meditate timi hi Buddhist pawl nih an lak ve i tlang ah an kai i pari an seih. Pari timi hitin hitin an tuah i an seih i cucu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun zeidang sualnak thinlung vialte ka thinlung nih ruat hlah seh law hi ka kanan relmi hi ka tongthammi ah ka thinlung um seh, sualnak in thiang ning ti khi an tuah duhmi a si. Cun Sikhism pawl nih zeidah an tuah ve? An rawl ul caan ah hitin an tuah. An lei hi thir ful futhul khin an sawh i kap kan lei van chim ahcun ṭhim needle khin an sawh i hitin an tuah, holh kho lo nan i tuah. Cu lawng si loin an pum ah hin a phunphun atu chan i kan tlangval pawl nih nan oi bantuk khin an hnar hna a hiti nan oi a phunphun khin oi ve. Cucu zeidah a si ti si ahcun bia ṭhalo ka chim tawnmi chim ti hlah ning. Ka pumsa nih a tuah tawnmi sualnak vialte hi chungah a tuah hlah ning tiah cuticun anmah biaknak lei ah an rak ṭang ve. Kha kan nih Khrihfa background ah cun kha rawlulh kan timi hi tlang ah kan kai i Bible kan rel, thla kan cam, a thawngṭha chim kan ngai, cuticun caan kan hman bantuk hin hi ka zawn hi a kan cawnpiak ve mi a si. Cucaah cun Bible ca Peter kuat khatnak pahnih pakhat pathumnak ah cun ṭhatlonak vialte kha hlaw cang u, ziar ngeihnak kha ziar ziar ngei ti hlah u, lihchim ti hlah u, hrokhrawl ti hlah u, nahchuahnak ngei ti hlah u, zomteihnak bia kha hmang ti hlah u. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau nuk kha duh u, cu thlarau nuk nan dinnak thawngin nan ṭhang lai i a ti. Cu thlarau nuk nan dinnak thawng nan ṭhang lai a ti. Cucaah cun zeidah a chim duh ti Pathian bia he i ṭhen lo i kan nunnak man hi a kan cawnpiakmi a si. Hika zawn te ah van chim ṭhan ka duhmi cu rawl ulh timi hi rawl ei lo bak i kha va tuah lawng kha si lo zeidah a si a ngaingai ahcun nun ulh a si. Tuchun ni caan ah nangmah le kei zong nih ulh a hau ngaimi cu rawl ul i tlangkai ah a van hren chihmi cu zeidah a si ti si ahcun tuchun zong ah Pastor Van nih a kan cawnpiak. Phone ulh khawh zong hi a biapi taktak ve cang hi. Facebook ul khawh zong a biapi tuk cang hi. Instagram ul khawh zong a biapi tuk ve cang hi. Facebook ah dawh kan mual kan i pho tuk cang hi kan miphun. Khrihfa kan sinak dawh Facebook in kan thlau lengmang hi. Instagram in kan thlau. Atu ah vei ah hi bantuk i kan neimi tablet tete zong hi Bible ca atu ah kan pastor John nih a chim bantukin right now media hna kha download tuah u law atu ah mino tete alang alang i kem nan i celh bantuk hin Pathian bia in kem i celh ṭi khawh dawk si cu. Pathian bia zoh ṭi khawh a si. Pathian bia in pakhat le pakhat hang out i tuah khawh a si. Cucu si lo i kan nih nih a kem celh le celh lawng i caan kan hman ruangah dawh nu le pa in kan tlau i inn in kan tlau i sianginn in kan tlau i cu nunnak kan kalnak cu zei ruangah dah a si? Meditate. Pathian bia chungah kan nunnak kha kan pek deuh a Khrihfa kan nunnak Laimi a bik in Laimi Khrihfa kan nunnak kan daithlang tuk kan daithlang tuk keimah thok in ka daithlang tuk tuchun ni thok in ṭhang chin lengmang hna sih law nifatin kan nunnak ah a bia chung tu in kan nunnak i kar hlan i zuam hna sih tong lo ding um lonak ding hmun ah kan um ruangah nu le pa he kan i hlat Um lonak ding kan um ruangah, tong lo ding kan tong ruangah fale he kan i hlat. Pastor he kan i hlat, Khrihfabu he kan i hlatnak vialte zei ruangah dah si? Kan tlau lo, a tlau cu kan tlau lo nan kan um lonak dingah kan um ruangah kawl kan hauhnak a si. Cucaah cun tuchun caan ah sawm kan duhmi hna cu a bia hi kan i pawlkomhnak siseh law, a bia hi pakhat le pakhat kan i chawnhnak siseh law, a bia hi Bible bia hin pakhat le pakhat hawikom i ser hna sih. Pathian nih a kan zaangfah small group in siseh, atu ah kan mino tete zong Bible study an nan nung chin lengmang, a mi nan tam chin lengmang. Kanmah CM zong ah Bible study thlacamnak he kan tuaina zi pakhat ven kan kal. Cu bantuk i kan ṭhan lo ahcun kan lo kan tlau lai, kan to lonak hmun ah kan kal lengmang lai. Cucu tuchun caan ah a kan cawnpiakmi hi a si. Hika zawn ten kan van zoh rih lai i pahnihnak ah cun hika zawn practice cu kan kal khawh nakhnga ding ahcun zeidah a si ti si ahcun pakhatnak kha tlawmpal te ka van langh sual i Pathian dawtnak kan tinco you must be born again a rin ṭhanmi kan si hnu lawnglawng ah khan cu a bia chungah nunnak a nei kho dingmi kan si. Silole sertharmi kan si lawnglawng ah hmunthar ah hmundang te ah thlen chiahmi khummi kan si lawnglawng ah cu nunnak chungah a ṭhang kho ding kan sinak kha a langhtermi a si. Kha pathumnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Pray for the Spirit aid ti si. Hihi a biapi taktak nizan ah Pastor Van nih kannih zong thla kan campi i thla kan cam ning hi zeimawzat cu thlen pah a hau ko rua tiah ka ruah ve mi. Nai hrawng Bible study kan tuahnak zong ka chim pah lengmang le thlacam cah hna an ralchia sual la ti ka phan pah mi ci hi a si. Thlacamnak hmun ah kan hung chuak i thla kan cam tikah hin van ruat hmanh u law kan damnak hnga dingah thla kan cam. Kan rian tlamtlinnak hnga dingah hmaan maw hmaan? Kan ram teinak kan hmuh khawhnak hnga dingah a hmaan maw hmaan? Sihmanhsehlaw kan kaltak rua tiah ka ruahmi cu kan thlarau ngandamnak hnga dingah thlacam hi a biapi taktakmi a si. Cu thlarau ngandamnak hnga dingah cun kan i fian dingmi cu nangmah le keimah nih zeihmanh tuah hau loin Fapa a kan peknak cungah lawmhnak bia a chim pengmi kan si ahcun kan nun a ṭhang lai. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Tuchun caan ah minung tampi cu lawmhnak fale cung zongah lawmhnak biachim kan daithlang, nu le va karlak zongah lawmhnak biachim kan daithlang le palnak lawngte kan i sawh kan i sawhpiak le buaibainak i ṭhenmalnak lawngte chuak. Bawipa zong nih hin a ngaingai tiah cun a tuah ciami universal hika vuleipi nunnak thaw kan pekmi common thil man ah lawmhnak bia chim awk a tam tuk cu. Thlitu a kan pek, oxygen a kan pek. Minute 4 karte kan ban oxygen kan nei lo ahcun a thi ding minung ka daw oxygen a lak tein a kan pek cu. Kan Pathian a min thiang thar that um ko seh. Cu lawng si rih lo zingka te ah kan kut kan ke a cawl kho, kan thawh khawhmi hna kin lawmh biachim ding a si. Cucu kanmah nih kan duhmi ah si ti lo. Bawipa nih amah sunparnak caah dam hna seh tiah kan duhnak tu ah kan nun thlacamnak kha kan hman deuhdeuh ahcun kan nun a ṭhang lai. Cucu tuchun caan zongah van chim ta ka duhmi si kha. Veinak ah hin Rom a ngan 15 hleithumnak ah pakhatnak in panganak ah zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih a dermi kha an thilrit phurh kha kan bawmh hna awk a si. Kanmah duhnak kha kan kawl awk a si lo. Khrih Jesuh lam hmuhsakmi nan zulhnak thawngin nannih lakah lungthin khahnak a um khawh nakhnga lungsaunak le lungthin ṭhawnnak hram Pathian nih in bawm ko hna seh ti. Hallelujah. Lungsaunak, lungthin ṭhawnnak, dawtnak, velngeihnak kan timi vialte hi Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih ah tling khitkhet tein a kan pek cang. Cu tling khitkhet te a kan pek cangmi cu nang le nih kei nih kan co khawh nakhnga dingah Bawipa na ka tuahpiak cung mi cungah kai lawm ee. Nupi ṭha na ka pek ca kai lawm, fa ṭha na ka pek ca kai lawm ti lawmhnak biachim ding lawng te kha dawh. Mu ah motor kan pe rih. Cucu kan pe rih, kha kha kan pe rih. Extra lawng te kha kan hal cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan pek cangmi an tam tuk lawmhnak kan chim deuhdeuh le Bawipa nih a thluachuah a kan chap chin lengmang lai. Cucu lawmhnak bia kan chim tikah Matthai paruk 33 ahcun Pathian pennak le zeitah tuah na seh ti an duhmi kha na nunnak ah tuah hmasa chia hmasa law thil dang a ti. Thil dang timi cu kan hal tawnmi tam deuh kan halmi kha chap dingmi lawng khi dawh kan hal peng cu. Chap dingmi nakin a thlur a simi a foundation Jesuh Khrih sin tuah lawmhnak bia chim peng ding kan si. Cu nunnak te cu thlacamnak ah kha cu te cu thlarau ṭhannak ah kha a dongh hika zawn ah a donghnak phun i van chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun sing with grace a tuah kan chimmi ṭhiamṭhiam ka si. Zeitik hmanh ah hin nifatin kan nunnak ah hin Salm 103 ah maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Ka zawtnak in a ka damter, thlan chung in a ka chuah a ti. Lawmhnak bia chim lawng tein thangṭhatnak a pek. Le tuchun ni caan ah pumh hi zei ruangah dah forhchom peng kan hauh kan ti sisi ahcun pumh kan i pumh hi kan forhchom peng kan hauhnak cu zei ruangah dah si ahcun keimah cu a vei ah kai pumh lo zongah ka tlamtling ko, rian ka ṭuan cuahmah ko cu teh, ka dam cuahmah ko cu teh ti i kan damnak le kan rian kan hmuhmi ruangah thinlung kan bunh ruangah dawh pumh kan huam lonak a si cu. A ngai taktak ti ahcun fiang tein hmuh thiam ahcun zeidah a si? Hi ka US ram ah ka chiatu i Bawipa a si caah amah lo cun US ah ka um ngam lai lo ti hi a si awk a si. Hi rian ka ṭuan cuahmah mi zong he Bawipa nih minung tampi lakah a ka ṭuanter caah pastor ka ṭuanmi zong ka tlamtlang a tling tlak lo bu tein deacon ka ṭuanmi zong ka tling tlak lo bu tein Bawipa nih minung tampi lakah a ka khinhmi hi a sunparnak hrawm a ka duh caah a si ti le kan ruah ahcun kan dai a thlang ngam lai lo. Pumh kan rat tikah kan caah thluachuah a si lai. Kan i lawm lai, Bawipa kan thangṭhat tikah pawngkam an i lawm le lawm lo ah khin a si ti lai lo. Nangmah na innchungkhar a tlam le tlin lo le tlin lo ah khan si ti lai lo. Na fa chim ngai le ngai lo ah khan a si ti lai lo. Bawipa tu kha zungzal na thangṭhat lai. Hallelujah. Cu nunnak cu kan thluak nih a pemh nain kan nun nih a pemh lo ruangah dawh hi hi a si cu. Nawlbia nih a kan hren rih. I nek chom peng kan hau rih. A ngaingai tiah cun na thlarau nun a ṭhawn ahcun nek chommi na si lai lo i mi sawm tu ah Bawipa nih thluachuah pek an duh. Hallelujah. Nek ai nek chommi si kha Bawipa nih a kan duh lo. Mi a sawmtu, mi a hnektu, mi thawngṭha chimtu ah Bawipa nih siter kha kan duh dawkaw. Baptist nih kan zumhmi tlangbawi timi khi mi lucung i kutchuan ca ding ah lawng ah khin si lo. Thawngṭha phuangtu ding, kan nun tein thawngṭha phuangtu ding, kan nun tein nifatin kan nunnak ngaihthiamnak, dawtnak, vel ngeihnak in a langhtertu ding kan rak sinak tu kha a rak sinak kha hika zawn ah thawi tein van langhter ta ka duhmi si. Kha Bible cathiang pakhat tein ka van rel ta lai i hika zawn ah hin Efesa 5 18 19 ah khan zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le aw dawh in nan lung taktak. taktak in thangṭhat u. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah hin zu din ka rak khi tlawmpal te an rak ka tehter lio ah hin a ka thawt nemmam lo. A kha tuk a ceng ka cen lo. Nan rak i ot ka khan an thawt ve bel hna lai ka zum lo. Sihmanhsehlaw nan din deuh deuh le pakhat pastor in thingthupi hi idea nei an ti le zei idea nei nak ka thei lo voi zanga kei cang ID nei ka thei lo ti cu ID timi cu milem mu a tu chun i kan cawn mi addicted kha lemnak suainak thinlung neimi kha a neimi hmanh nih voi zanga ei cu a fawi lo ti u cu bantuk cu si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin thlarau in kha khawh taktak a si lo hmanh ah thlarau tu khan i pawl kom u law thlarau nunnak tu khan pakhat le pakhat kha dawtnak langhter u, pakhat le pakhat kha i ngaithiam u, nan ti khawh tawk te kha i thangṭhat u law cu hnu ah cun Bawipa nih sunparnak a co dingmi kha hika zawn ah kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin khamhnak cu kan tingco taktak maw? Asiloah serthar cu kan si taktak maw? Kan si ahcun zeidah kan lawh? Nifatin kan nunnak ah hin Pathian bia hi kan duhmi rawl thaw bantukin kan thlaihmi phone bantukin kan duhmi rawl ah ai cang ve maw? Zei ruangah dah tu chun ni ah kan duhmi innchungkhar ah lon luatnak taktak kan co khawh cio lo keimah thawk in? Aw pumpak cio zong nih zei ruangah dah kan nun hlun in luatnak taktak kan phak khawh lo ti si ahcun kan minung nih a duhmi flesh desire tu kha kan zulh deuh ruangah a si. Cucaah cun Bawipa nih lam a kan hruaimi a duhnak hngalh khawhnak hnga dingah cun a bia kha kan duh i pakhat le pakhat kha a bia in innchungkhar kha kan hren a hau. Caan ka neih ahcun chim te ning law ti ka duhmi cu Kawl nih mi ba mi ba meh khale timi khi si. Mi ba meh khale nu le pa a nei lomi ngakchia ti khi chim te ning law ti ka duh. Zei ruangah tuchun ni ah hin nu le va i ṭhen ruangah a nei lomi kan um. Thihtak ruangah a nei lomi kan um. Asinain cha sikul ah ka zoh lengmang hna i pa le a nung ko lo na i a nung ko nain pa a nei lomi an um cu. Pa dawtnak mangṭam a tlung. Kha bantuk kha an tam, an tam ngai kan fale lak ah an maw. Cuahcun nu le an um ko nain a dam ko nain inn chungah a lawi ve lengmang ko nain fale caah ka nu ti a thlum lomi kan tam tuk. Le cucaah cun kha bantuk te zong kha ka, ka chim duhmi cu tuchun caan ah Pathian dawtnak a hngal cangmi kan si ahcun a bia kan rel kan rel kan rel a tam deuh tikah a bia kha kan hna nih a theih tam deuh tikah a hla thiang kha kan mit nih a hmuh i kan hna nih a theih tam deuh tikah kan zia a cang i kan awcawi ah a cang i hmailei ahcun a zuam zuam hau ti loin amah tu nih a kan cawi ti kha kan hmuhmi si. Ezekiel chungah biakinn tiang in ti a hung luang i ka khup tiang hrawng a phum ahcun keimah in ka kal kho rih a ti. Ka tai tiang ahcun ka van har deuh ngai a ti. Sihmanhsehlaw keimah nunnak taktak a van phum ahcun keimah tha in ka kal ti lo ee ti tu nih a ka kalpi ee a ti. Nifatin kan nunnak biakinn thiang i a luangmi Pathian hnuk hi nangmah le keimah zong nih kan tlaihchan i kan din ahcun a bia tu nih dawh a kan luanpi lai cu. A bia tu nih kar ah kan hlanpi lai. Cu a bia kan rel tikah a thuk tuk kan hngal kho lo. Nangmah le keimah hngalh dih awkah khan Bawipa nih a kan senh lo men lai dakaw. Sihmanhsehlaw cu hngalh khawhnak hnga dingah bawmtu Thiang Thlarau pekmi kan si. Hallelujah. Cucaah cun a bia kan rel tikah Bawipa ka bawm ko. Bawipa ka bawm ko, ka hngal kho lo, a thuk tuk hi. Laica ka thei sasai lo hi, Mirang ca van zoh ning, commentary eh Google tal ah van kawl ning, Bawipa thlarau hi zong ah ka fiang lo, ka bawm ko kan ti ah khin dawh. Cu ahcun a bia nih a kan thawt deuhdeuh la cu. Pathian bia cu rawl kan ei a tam deuhdeuh, sa kan ei a tam deuhdeuh, cholesterol a kar deuhdeuh i thihnak a neih bantuk khi si lo. Pathian bia cu kan ei deuhdeuh, kan ei deuhdeuh la le thau chia thio thau thalo puar thaunak vialte kha a lo chin lengmang lai. Hallelujah. Cucu Pathian bia ṭhatnak a si, thlacamnak a si. Cucaah cun thlarau lei, thlarau lei tinak in Satan lei i a rami cholesterol vialte cu thlarau nunnak in thlak kha a herh tuk cang. Kan Khrihfabu nih kan herh tuk cang. Innchungkhar cio nih kan herh tuk cang. Pumpak cio nih kan herh tuk cang. A bia theihnak ahcun kan i zapa ka tiah kan i ruat. Nun ah kan chambau tuk cang hi. Cucaah cun Pathian bia hnuk ngakchia nih hnuk lo in a um khawh lo bantuk tlaichan hna sih law amah sin thlacamnak le nifatin kan nunnak ah a ṭha tukmi Pathian a dawtnak a lianngan tukmi a vel a lianngan tukmi a dawtnak ruat in amah thangṭhat zungzal mi si hna usih. Bawipa na thangṭhat deuh paoh le na nupi na thangṭhat deuh ve ko lai. Bawipa na thangṭhat deuh paoh le na fale na thangṭhat deuh ve hna lai. Zei ruangah keimah nih ka tuah kho hna lo ti kha nai fiang lai i Bawipa bia lawnglawng na kalpi hna lai. Nu le va i ven hna i ṭih nung tak chaw a lang hla te van khawl i FaceTime in van zoh ta na kam ah ho thla um van ka piah ta re a thei tuk. Pathian sinah chan ko hna usih. Kan i veng kho lai lo, kan fale zong kan veng kho hna lai lo. Location share zong voi zakhat zong kei zong ka fale ka tuah hna le a ngah thlu taktak lo. Bawipa thlarau tu in location i share lengmang ko hna usih. Cucu Bawipa nih a kan duh ning a si. Cucaah cun tuchun ah ka duhmi cu nangmah le keimah Bawipa nih a kan dawt tuk i vun ra hna hmang in a ki a ken ah a rak kan kawlmi miphun kan si. Cawisan cuahmahmi miphun kan si. A rian ṭuantu dingah missionary rian a rak ṭuanmi hna ram ah mission ṭuan ṭhan ding in Bawipa nih kawhmi kan si. Ai hngalmi kan si. A bia le amah thangṭhatnak le nifatin kan nunnak amah he pawlkomhnak in caan a hmangmi kan si ahcun Bawipa nih a kan pekmi nun hi nifatin ah a ṭhang lai i mi nih ei khawhmi nun ah Bawipa nih thlua kan chuahpiak lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah online siseh ka tlang tiang a rami fun fapa vialte kan dihlak a salpa nih a thawngṭha kan hrawmhmi hlawk kan hlawk hrimhrim cio la ti kha zumhnak ka nei. Bawipa nih a salpa zong thuam chin seh nak ṭhawng chin in a thuk zong ruah chin ko seh ti kha ka van chim ta duh. Tuchun caan ah a hleice in caan hmangtu vialte hna thawngṭha siseh, hlathiang saknak siseh, Bible relnak siseh, thlacamnak le isi cawnnak siseh a kan hruaitu vialte hna nan cung kan lawm tuk te kha van chim ka duh. Bawipa thar thluachuahnak kan pe chin hna seh. Atu cu hla number 360 kan sa lai i Reverend Thawng Lian thluachuah peknak in kan caan kan derh ti rih hna lai. Lungthin aa timmi vialte hna, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Bawi Jesuh aa duh vialte hna, ngaihchiat. Tuzanlei hika hmun le hma ah amah thangṭhat dingah le amah bia dingah le a bia hla ngai dingin a rak rapi vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun le hma phan kho loin mah le umnak cio in amah rak thangṭhat i amah a bia i amah a bia hla rak ngaitu vialte hna nan cungah Pa Pathian i kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau telpinak, Thiang Thlarau lamhruainak cu atu le a zungzal nan cungah hun camcin ko seh. Vawlei hi fiang tein kan zoh tikah zumtu nang zeitindah na hmuh ve tawn? Zumtu nang Khrih ralkap ṭuan dingah na thinlung kutka Khrih caah um cang lo. Sualnak rili ah kan pil chinchin i a kan khamtu cu Jesuh lawng. Kan au caan i a kan thei zungzal tu kan nunnak lam hmun kip hruai.